on maka karuni kasova kaon maka karuni kasova kaon maka karuni kasova kaon maka karuni kasova kaon maka karuni kasova ka on maka karuni kasova kaon maka karuni kasova ka on maka karuni kasova kaon maka karuni kasova kaon maka karuni kasova ka on maka karuni kasova kaon maka karuni kasova kaon maka karuni kasova ka on maka karuni kasova kaon maka karuni kasova kaon maka karuni kasova ka on maka karuni kasova kaon maka karuni kasova kaon maka karuni kasova ka on maka karuni kasova kaon maka karuni kasova kaon maka karuni kasova kaon maka karuni kasova ka on maka karuni kasova kaon maka karuni kasova kaon maka karuni kasova kaon maka karuni kasova ka on maka karuni kasova kaon maka karuni kasova kaon maka karuni kasova kaon maka karuni kasova ka on maka karuni kasova kaon maka karuni kasova kaon maka karuni kasova ka on maka karuni kasova kaon maka karuni kasova kaon maka karuni kasova ka on maka karuni kasova kaon maka karuni kasova kaon maka karuni kasova kaon maka karuni kasova ka on maka karuni kasova kaon maka karuni kasova kaon maka karuni kasova ka on maka karuni kasova kaon maka karuni kasova kaon maka karuni kasova kaon maka karuni kasova ka on maka karuni kasova kaon maka karuni kasova ka on maka karuni kasova kaon maka karuni kasova kaon maka karuni karuni kasova kaon maka karuni kasova ka on maka karuni kasova kaon maka karuni kasova kaon maka karuni kasova kaon maka karuni kasova ka on maka karuni kasova kaon maka karuni kasova kaon maka karuni kasova ka on maka karuni kasova kaon maka karuni kasova kaon maka karuni kasova ka on maka karuni kasova kaon maka karuni kasova kaon maka karuni kasova ka on maka karuni kasova kaon maka karuni kasova kaon maka karuni kasova kaon maka karuni kasova ka on maka karuni kasova kaon maka karuni kasova kaon maka karuni kasova ka on maka karuni kasova kaon maka karuni kasova kaon maka karuni kasova kaon maka karuni ka on maka karuni kasova kaon maka karuni kasova kaon maka karuni kasova kaon maka karuni kasova ka on maka karuni kasova kaon maka karuni kasova kaon maka karuni kasova kaon maka karuni kasova ka on maka karuni kasova kaon maka karuni kasova kaon maka karuni kasova ka on maka karuni kasova kaon maka karuni kasova kaon maka karuni kasova kaon maka karuni kasova kaon.